Нөрүөн нөргүй буоллун Илин сурунаал каналын көрөөччүлэргэ. Бүгүн мин Санкт-Петербург куоракка Хотугу норуоттар институттарыгар ыалдьыттыы олоробун. Александр Александрович Петров биһиги биир дойдулаахпыт, манна үлэлээбитэ өр буолла. Кини билигин бу институтка профессор уонна кэнники сылларга кини бу биллэн турар наставник быһыытынан мехнабар эмиэ дьон биһирэбилин, ытыктабылын ыла сылдьар. Александр Александрович, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн, Олег Гаврилович. Дьэ эрэ, кэпсэтиибитин туохтан хаалыахха. Александр Александрович, эн бу институкка үөрэххэ киирбитин уонна Амма курдук оттон биһиги таптыыр дойдубутуттан оччолорго Ленинград куоракка бэйэн баҕаран туран кэллэҕин бу институкка киириэм этэ диэн ол туһунан ахтан ааспаккын. Аҕыннахха кэпсиир элбэх курдук. Билигин бу санаатахпына мин анаан-минээн бу институкка үөрэнэ кэлбэтэх эбиппин. 1975 сыллаахха Каренко аатынан Амма орто оскуолатын бүтэрэн бараммын мин Ленинградка Герцен аатынан институкка үөрэххэ киирэ кэлбитим. Филологическай факультекка диэн анаан. Тоҕо диэтэххитинэ, бу институту миигин үөрэппит учууталым, нуучча тылын учуутала Зоя Николаевна Васильева Герцен институтун 1957 сыллаахха бүтэрбит эбит. Кини миигин үрдээх үчүгэйдик үөрэппитэ нуучча тылыгар, нуучча литературатыгар. Онно мин бэйэм даҕаны учуутал буолар баҕалаах этим. Оччолортон нуучча тылын учуутала буолаары. Тоҕо диэтэх тоҕо диэтэххитинэ, ийэм Соловьева Мария Афанасьевна төрдө эмис, бэйэтэ биэс эрэ сыл үөрэхтээх этэ, били сэрии оҕото буолан үөрэх ылбатах этэ. Олох сахалыы иитиилээх, сахалыы менталитеттаах киһи. Аҕам буоллаҕына эмиэ Лээгиттэн төрдүлээх Петров Александр Николаевич сэттэ кылаас үөрэхтээх этэ, эмиэ олох чисто сахалыы иитиллибит киһи. Инньэ гынан ийэм уонна аҕам миигин Ленинградка ыыталларыгар олох нууччалыы үөрэнэн кэл, нуучча нуучча тылын учууталын учуутала баһылаан кэл диэн туох алҕаан ыыппыттара. Ону ылааны мин манна кэлэммин подготовительнай курска үөрэммитим. Онтон буоллаҕына вступительнай экзаменнары барытын туттарбытым. Ол гынан баран биир баалы итэҕэс кыайан киирбэтэҕим конкурсунан. Инньэ гынан бу алтыс корпуска приемная комиссия докумеммун ыла бардым. Били, били таах манна күлэйдии сылдьыбатым, экзамены барытын туттардым, ол гынан баран конкурсунан кыайан киирбэтим диэн төрөппүттэрбэр справка көрдөрөөрү. Онон мин дьолбор онно биир эдэр кыыс олорор эбит. Докумеммун көрдөөн эттэ, молодой человек, вы же все экзамены сдали, у вас хорошие документы, вы закончили музыкальную школу, у вас спортивный разряд, вы комсомолец, хорошая характеристика, все экзамены сдали. У нас есть тут отделение народов Крайнего Севера. Сходите туда, в 20-й корпус где-то. Ону мин хайахпый сүтэрэрим туох да суох биир күһүн армия алыахтара диэммин ол сүүрбэһис корпусу көрдөөн буллум сайын ити туох олох атырдьах ыйыгар как раз отпуска времята ким да суох ремонт бөҕөтө буола турар мин дьолбор онно булааны как раз сэбиэдиссэй кэлбит Кафедра туох факультет факультет оччолорго отделение народов Крайнего Севера оччолорго отделение нуучча киһитэ бытыктаах Юрий Павлович Чистяков диэн ровно түбэстим киниэхэ ону докумеммын ылан көрдө онно нам такие студенты нужны Саша мы дадим запрос вашему министру Шарину Николаю Ивановичу попросим дополнительное бюджетное место диэтэ Министерство просвещения диэн этэ оччолорго Якутской АССР. Ну, говорю, хорошо, детям, подожду. Отправили запрос, аха эрэ биэрбэтэ миэстэ. Хомойбутум иһин хайахпыный, ону туох диэтилэр, кэтэс диэтилэр. Күһүн биһиэхэ туох арыт миэстэ баар буолааччы, атын туохтан хотугу дойдулартан, хотугу регионнартан кэлбэттэр. Оччоҕуна мин бастаан вольнослушателинэн ылыахпыт, онтон туох миэстэ баар буоллаҕына студенынан ылыахпыт диэтилэр. Мин хааллым. Оннук туохха отделение народов Крайнего Севера балаҕан ыйын бастакы күнүттэн бастаан вольнослушатель, онтон студент буолан хааллым. Ол гынан баран онно биир туох баар требованиялаах этилэр. Ол отделение үөрэнэр оҕолор буллаҕына ханнык эмит хотугу норуот тылын биир тылы үөрэтиэхтээхтэр. Бэйэлэрэ талан. Ото туохтар чукчалар бэйэлэрин тылларын үөрэтэллэр, хаанталар хаанталар бэйэлэрин тылларын, нивхалар бэйэлэрин тылын, мин была саха буоллаам дии. Оччолорго долган тыла үөрэтиллибэт этэ. Онно гынан миэхэ эбээн тылын биэрдилэр. Как раз Нина Ивановна Гладкова биһиэхэ преподаватель, профессор, оччолорго блокадница. Вот мин миэхэ туох туох да Үөрэххэ киирбит киһим биир Үөрүүнү кытта эбээн тылын үөрэтэн киирэн бардым. Вот. Оннук мин ол 75 сыллаахтан киирэн хааллым. Онтон буллаҕына үчүгэй баҕайытык үөрэнним. 5 сылы үөрэнэн бүтэрдим. Онтон туйгун студент үөрэнээччи диэннэр миигин аспирантураҕа рекомендация биэрдилэр. Ону төрөппүттэрбиттэн ыйыттаам дии, хайыыбын үөрэнэбин дии диэн. Төрөппүттэрим эттилэр үөрэн, кыахтаах буоллаххына үөрэн диэн. Онтон аспирантураны бүтэрдим, армияны бүтэрдим, онтон ассистент буоллум, онтон доцент буоллум, кандидатскай көмүскээтим, онтон докторскай көмүскээтим, онтон зав кафедрой буоллум, онтон профессор буоллум. Онтон деканынан таллылар. Онтон 12 жыл институт директорынан үлэлээтим. Хотугу Эн ити факультеты институт диэн эмиэ тэрийбит киһиэн буолаҕын. 2001 жыллаахха реорганизация оҥорбуппут. Факультеты институкка. Александр Александрович, эн Зоя Николаевнаны ахтан аһардын. Биллэн турар, ону төрөппүттэргин эн киһи быһыытынан бэйэҕин сайыннарар тон специалист уонна бу билиини хаҥатаргар биллэн турар төрөппүттэрин дьайбыттар, оскуола дьайбыт, ону ити Зоя Николаевнаны ону тэҥэ өссө атын бэйэн Аммаҕа үөрэммит учууталларгын кими ахтан ааһыаххын сөп этэй? Это бастакы учууталым Шурупова Лидия Семеновна Амма аҕыс кылаастаах школатыгар Широкий Полянскай аатынан школаҕа үөрэммитим. Онно бастакы учууталым Лидия Семеновна Шурупова кэнники Уваровская диэн буолбута. Үрдээх үчүгэйдик үөрэтэр этэ. Онтон Мария Алексеевна Широких туох Россия школатын үтүөлээх учуутала, Саха сирин школатын үтүөлээх учуутала географияны, биологияны биэрэр этэ, химияны. Онтон буллаҕына ким немец тылыгар буллаҕына Наталья Михайловна диэн ньүшэ дьахтара баар этэ. Егорова. А, Егорова. Туох наһаа үчүгэйдик немец тылын биэрэр этэ. Мин манна Герцеҥҥа вступительнай экзамеҥҥа немец тылын биэскэ туттарбытым. Онно нууччалар манна көрөн баран соһуйбуттар аҕай вы откуда молодой человек где такую школу закончили диэн ыйыппыттара. Я говорю, Амгинскую среднюю школу имени Короленко диэбитим. Вот, ну вот Онно туох кэнники средняя школа, орто школаҕа Маркел Тихонович география учителя онно ким Самсон Федорович Устинов физкультура учителя Михаил Григорьевич Носов физика учителя сэрии ветерана учителларым туох да наһаа үчүгэй бу санаатахха туох билии биэрэллэр эбит Оччолорго даже. Вот оннаттан бу Амма атын курдук дойду дойдун кытта сибээскин быспаккын, ону өрүүтүн Амматтан кэлбит дьоҥҥо көмөлөһөн, көрсөн, манна Санкт-Петербург оччолорго Ленинградтан хаалаан мин өссө биирдэ эн тускунан суруйан туран бу Саха сирин посола Санкт-Петербурга. Это ол хаста кэнигэн суруйан турабын дии. Ол иһин ити бүгүн биһи эмиэ туспа бэйэбит сюжет оҥордубут. Эн Санкт-Петербург туһунан кэпсээтин, Саха сирэ уонна Санкт-Петербург сибээстэрин. Аны туран билин эн научнай интэриэскэр киириэххэ. Холобура, дьэ бастаан ити эппитин курдук факультекка, онтон институкка эн сүрүн хайысхан научнай үөрэтэр, чинчийэр хайысхан ханнык этэй? Аан бастаан оттон мин эппитим курдук 75 сылтан эбээн тылын үөрэтэн киирэн барбытым. Эбээннэр диэн буоллаҕына эбэҥкилэртэн ураты норуот. Эбээннэр ламмыттар диэннэр, эбэҥкилэр була тоҥустар диэннэр. Вот ол гынан баран туох чугас культуралаах, чугас тыллаах, туох менталитеттаах икки туспа норуот. Эбээннэрин була 17-18 тыһыынчалар Россия үрдүнэн. Саха сириттэн ураты Магадаҥҥа, Чукоткаҕа, Хабаровскай кыраайга уонна Камчаткаҕа олороллор. Ата эбэҥкилэрин буллаҕына ахсааннарынан өлбөхтөр, отуттан тахха тыһыынчалар. Туох Сибиири бу туох Дальний Восток онно даже граница таһыгар Кытайга эмиэ олороллор. Вот эбээн тылын үөрэтэн киирэн барбытым. Онтон былаана били учууталларым наһаа үчүгэй буоланнар туох алтаистика, тунгуса-маньчжуроведение диэн туох уопсай курстары, курстары тюркологияны иһин барытын үөрэппит буоламмын теориятын үөрэттээн дии бастаан үчүгэйдик. Онтон буллаҕына экспедиция сылдьыбытым, аспирантура диэн бараммын Магаданна, Магадаҥҥа, Саха сиригэр ити Березовкаларга туохха Муоманан иһин туох эбээннэр олорор сирдэринэн бииргэ кинилэри кытта туох табаларын кытта бииргэ сылдьан бултаан балыктаан олохторун билсэн барытын суруйан магнитофоҥҥа уруйан онно ото научнай литератураны барытын ырытан үөрэттэм дии. Вот инньэ гынан бастакы тугум диссертациям миэнэ туох лексика духовной культуры эвенов диэн этэ. Народное искусство и обряды диэн 1998 сыллаахха манна Ленинградка тылы чинчийэр институт СССР академиятын наукатын академиятыгар манна Баһылай Арыытыгар көмүскээбитим. Онтон былаана 10 сыл буолан бараммын былаана хотугу подгруппаны түмэммин эбэҥкилэр, эбээннэр, негидаллар уонна солоннор диэн түөрт тылы бииргэ ырытаммын эмиэ лексика духовной культуры тунгусоязычных народов диэн докторскай диссертациябын Москваҕа туох тылы чинчийэр институкка эмиэ Академия наук СССР 1998 сыллаахха бу санаатахха ааспыт үйэҕэ көмүскээбит эбиппин. Вот. Онтон буллаҕына били сахалыы үчүгэйдик билэр буоламмын долганнар тылларын эмиэ ырытан үчүгэйдик үөрэппитим. Хас даҕаны туох долганнар тылларыгар манна бу Артемьев Николай Матвеевич диэн табаарыспын кытта бу долганский язык таблицах диэн долганнарга бу үһүс кылаас учебнигын уһуйбуппут, хайаабыппыт онно бу тюрк тыллары кытта тэҥнээн көрөммүт словарь личностных качеств тюркских языков Сибирско-Алтайской группы диэн манна эмиэ хайаабытым уонна бу табаһыттар тылларын лексикатын словарь этнолингвистический словарь курдук оҥорбутум долганнарга. Онтон маны батыһыннарабын кэнники маннык же тугу тылдьыты эбээннэр табаһыттарын тылларын эмиэ мунньан кинигэ курдук таһаарбытым. Онно бу эвенско-русский словарь, русско-эвенский словарь Федоренкова диэн эмиэ эвен күүһүн кытта бииргэ суруйбуппут. Бу саҥа биллэр. 2017 сыллааҕы. Бу кэнники уонча сылга Да, кэнники үлэлээбит. Аны булаана наука издательствотыгар булла бу докторскайын таххыбыта Новосибирскайга. Онно бу соторутааҕыта олох Москваҕа эмиэ издательство наука 2019 сыллаахха Тунгусо-Маньчжурские языки России, история современности бу Александр Петров диэн монографиям таххыбыта. Онно саамай үөрэрим диэн Россия наукатыгар аан бастаан «История изучения тунгусо-маньчжурских языков России» диэн ырытыы бу мин бэйэм үлэм. Иккис изданиета таххыбыта. Дополненная 2019 сыллаахха наука үлэһиттэрин сыанабылын ылбыта. Москваҕа улахан научнай журналга рецензия таххыбыта Алексей Алексеевич Буркин суруйбута. Инньэ гынан 1957 сыллаахха таххыбыт историяны эбэн сабан саҥаттан барыларын ырытан кэҥэтэн туох оҥорбут кинигэ бу мин манан манна диэн эттэххэ киэн туттабын. Маннык үлэ Россия үрдүгэр уонна аан дойду үрдүгэр суох кинигэ. Сөп. Махтал. Аны ти Николай Матвеевич туһунан эмиэ ахтан дуу, эн бэйэн табаарыһын, коллегаң, бииргэ үлэлэспит киһи. Кини манна институкка үлэлээтэ дии. Манна институкка үлэлээбитэ. Ото кини эмиэ историята олох туспа Саха государственнай университетын бүтэрбитэ, нуучча тылын отделениетын. Миигиттэн 5 сыл аҕа этэ, биэһин икки сыллаах төрүөх. Онно буллаҕына ол үөрэнэ сылдьан нуучча кыыһын кэргэн ылбыт. Ол нуучча кыыһа буоллаҕына медицинская сестра манна Пушкин куораттан төрүттээх кыыс госраспределениенан баран Намга үлэлии сылдьан ол билсэннэр кэргэннии буолбуттар. Николай Матвеевич Нам бу дойдута. Нам, Торуой Хомустаах. Онтон буоллаҕына ол кыыһы кэргэн ылан ол кыыс дойдутугар манна кэлэр. Манна кэлэн байыаннай туохха училищеҕа воспитателинэн үлэлиир. Онтон биһиэхэ манна отделение народов Крайнего Севера эмиэ воспитателинэн үлэлиир. Онтон аспирантураҕа киирэн долган тылын ырытан падежная система языка долган диэн кандидатскай диссертацияны көмүскүүр. Онтон буоллаҕына учебник суруйар, эмиэ экспедиция сылдьар Таймыырга, Долганна Таймыырга олороллор. Онно Саха сиригэр ити Анаабар улууһугар бааллар, долганнар. Хахаларбыт дииллэр. Хабукон. Хабукон хаҥараллар. Тылбыт дигинэн биир буоллаҕа. Ол кэннэ кинилэр табаһыт буоланнар культуралара атын соҕус. Уратылаах. Уратылаах. Инньэ гынан вот Николай Матвеевич буоллаҕына долган тылын ырытан кэнники докторскай көмүскээбитэ. Мин 12 жыл диссертационный совет председателинэн үлэлээбитим докторский совет. Онно ол советтар да, да, онно үс специальноска тылга, литератураҕа, онно этнографияҕа. Онно ол тылга табаарыспын сөп түбэһиннэрэммин докторскайын 2001 сыллаахха көмүскээн профессор буолбута. Онтон туох завкафедра эмиэ үлэлээбитэ. Курутун бииргэ сылдьар этибит. Онтон хомойуох иһин туох ол рак ыарыынан ыалдьан эрдэ баайы туораан билин биһиттэн бардаҕа дии суох. Ол гынан бары кинигэлэрэ үлэлэрэ бааллар. Сөп. Александр Александрович элбэх биһиги биллэр дьоммутун, суруйааччылары, учуонайдары кытта билсэҕин, үлэлэспитиҥ. Ону мин бу Андрей Васильевич Кривошапкин таһаартарбыт кинигэтигэр кини тылларын ааҕыахпын баҕарабын. Манна эн Василий Афанасьевич Роббигы кытта сыһыаҥҥын туһунан суруйбут. Они были друзьями в лучшем смысле его слова. Лучше, чем кто-либо другой, знали и ценили истинную цену дружбы. Василий Афанасьевич высоко ценил его как ученого. Вот Александр Александрович, бу дьэ Роббик туһунан Василий Афанасьевич эн биирдэ этэн туран бу мин учууталым тэҥэ киһи диэн. Уонна кини биллэн турар бу Сибиир, Дальний Восток биир эмиэ улахан учуонайа буоллаҕа дии. Онон баалыста кини туһунан эмиэ алтыһыыгын, бииргэ үлэлээһиҥҥин ахтанаас. Это Баһылай Афанасьевич олох уһулуччу өйдөөх улахан учуонай уонна киһи да быһыытынан үрдээх үчүгэй киһи этэ. Сааһынан мин аҕабын кытта биир хаастыылар, 1937 сыллаахха төрөөбүтэ Березовкаҕа, Орто Халымаҕа вот Герцеҥҥэ кэлэн үөрэммитэ. Как раз ити мин бүгүн көрдөрбүт профессордарым студеннара этэ. Вера Ивановна Цинцуска үөрэммитэ, научнай руководителя профессор Вера Ивановна Цинцус этэ, доктор филологических наук. Манна Санкт-Петербурга, Ленинградка бастакы монографиялара тахсыбыттара «Виды глагола эвенского языка», «Категория залоговости эвенского языка», «Грамматические категории эвенского глагола» диэн уонна докторскай диссертациятын эмиэ манна көмүскээбитэ Ленинградка 1994 сыллаахха. Как раз почти биир күн Гоголев Анатолий Игнатьевичи кытта защиталара буолбута. Манна Ленинградка. Ленинградка. Анатолий Игнатьевич Институт этнографии көмүскээбитэ, мин онно эмиэ көмөлөспүтүм, сылдьыбытым. Роберт буоллаҕына докторскайын институт языкознания манна ити Баһылай арыытыгар көмүскээбитэ. Онно Роберт дьиҥинэн туох пассионарий, үрдээх киэҥ билиилээх интеллектуал, ону туох общественный уонна государственный деятель. Депутат буола сылдьыбыта. Закон буолу ылбыттара дии, Конституция, саҥа Конституцияны уонна туох ити хотугу норуоттар законнарын о языках, о Суктуле юкагирском, о этих самых коренных малочисленных народах Севера, Сибири, Дальнего Востока диэн. Онно кини Россия үрдүгэр биир соҕотох институту баһылаан олорбута. Институт проблем малочисленных народов Северо-Сибирского отделения Российской Академии наук диэн. Икки структура киирэр институту баһылаабыта. Сибирь Академиятыгар уонна Саха Сирин Академиятыгар. Саха Сирин Академиятын академига этэ. Онно ити кыра ахсааннаах норуоттартан биир соҕотох кини заслуженный деятель науки Российской Федерации диэн үрдүк званиелаах этэ, заслуженный деятель науки Республики Саха-Якутия. Мин кинини бэйэм аҕам курдук саныыбын, иккис аҕам курдук, уонна учууталым курдук. Үрдээх элбэҕи миэхэ билиини да биэрбитэ уонна бу олоҕум устун миэхэ сүбэлээн-амалаан, ыйан-кэрдэн бииргэ сылдьыбыппыт туох да баһаам буоллаҕа дии. Мин манна директор эрдэхпинэ, кинини ыраатан директор эрдэҕинэ проект оҕону бииргэ оҥорбуппут, договор бөҕөнү түһэрсэн конференция диэн, сборники научных трудов диэн, монография диэн, рецензирование, редактирование туох да баһаам үлэни ыыппыппыт. Билигин биир проекпыт серия памятники традиционной культуры коренных малочисленных народов Севера, Сибири, Дальнего Востока диэн серия 2001 сыллаахтан саҕаламмыт серия билин даҕаны Новосибирскайга наука издательствотыгар тахха турар, уже төрдүнтэн тахха кинигэ таҕыста. Онно автор идеи Василий Афанасьевич Робертен, мин онно оргкомитекка киирэбин, зампредседателя оргкомитета. Инньэ гынан Баһылай Афанасьевич биһиги санаабытыгар өйдөбүлүтүгэр курутун баар уонна биһиги эрэ буолуо да аан дойду үрдүнэн таһымнаах киһи этэ. ООН-ҥа Женеваҕа доклад ааҕар этэ. Уонна улахан международнай туохтарга тэрилтэлэргэ член, онно туох кыттыылаах оргкомитет чилиэнэ уонна охсуна улахан убаастабылынан убаастабылы ылбыт киһи. Инньэ гынан биһигини даҕан саныыбыт. Билигин Березовкаҕа кини аатынан школаны ааттаабыттара. Онно кини ити тэрийбит института билигин ити Институт гуманитарных исследований Саха институтун Былатын Ойуунскай оҥорбут институтун кытта холбоон мин кинини ити Ойуунскай норуодунай института диэн ааттыыбын билигин даҕаны. Сөп сөп. Аха, Александр Александрович, уонна ити эн көмөлөспүт, өйөспүт дьонун элбэх буолар наука эйгэтэ манна Ленинградка, онтон Санкт-Петербурга кэлэн наука кандидатын аатын көмүскээн, доктор аатын Дьэ, итинтэн эн эмиэ биир хаамай ханыыр, бэлиэтиир дьоҥҥун ахтан ааһарбаккын. Вот санаатахха туох да элбэх буоллаҕа дии. Ким Ульяна Алексеевна Винокурова, кандидат психологических, доктор социологических наук, ким Юрий Шейкин, доктор искусствоведения, ким Спиридон Иванов, доктор филологических наук, Ульяна Борисова, доктор социологических наук, ким Андрей Кривошапкин, кандидат социологических наук, народный писатель Якутии, Матвей Васильевич Мучин, кандидат педагогических наук, Сардана Шарина, моя студентка, она теперь возглавляет отдел языков Севера ИГИП МНС Соран үөрэппит оҕом студент студеным. Онно Лебедева Катя заслуженный түөлэх учутал эбээн тылыгар Прохорова Наташа министерство үлэлиир. Туох да элбэх элбэх. Ким онноор үөрэппит ким ким Тимофеева Влада билигин кандидат искусствоведения туох буолан олорор дии. Национальный художественный музей директора. Вот. Уопсайынан мин тыл эрэ өттүнэн буолбакка, ити национальнай библиотекаҕа эмиэ көмөлөспүтүм. Бу Александр итини олох туспа ыйытаары гыммытым. Эн бииргэ үлэлэһэҕин, оччоттон билин санаатыбыт, аҕынныбыт да этиэххэ, Национальнай библиотекаттан үлэлэһэн, эн элбэх архивы Архив уонна библиотека. Библиотеканы биһиги библиотекабыт Национальнай библиотека хараллыа ытар гынан эн дуогабардаһан мантан дьэ ол туһунан Васильевич киэнэ өссө хаста ити баһаалыста иннинэ эмиэ кэпсээн аасар. Ото мин ити национальнай саха библиотекатын кытта үлэлэспитим ыраатта. Тоҕуһун сыллартан оччолорго кини библиотека республиканская библиотека имени Александра Сергеевича Пушкина диэн этэ. Үрдээх үчүгэй онно краеведческай отделга Валентина Николаевна Павлова диэн сэбиэдиссэйинэн үлэлиир этэ. Билигин даҕаны кини үлэлиир, ветеран. Манна Ленинград туох культуратын институтун бүтэрбит, библиотечнай отделениетын бүтэрбит туох специалист, дээх убаастыыр киһим. Кини кыыһыгар Татьянаҕа мин эмиэ көмөлөспүтүм. Кандидатскайын көмүскүүрүгэр манна туга таххыбыта монографията Ким Павлова Татьяна диэн. Вот, ото библиотекаҕа буллаҕына ити Глафира Макарьевна Васильевич буллаҕына 1971 сыллаахха били оҕото ыйын наследнига суох буолан Саха сиригэр даар курдук библиотекатын уонна архивын бэлэхтээбит этэ. Онтон саҕаламмыта ити Саха сиригэр архив уонна библиотека сигареттар киэннэрэ диэн собрание отдельным фондом. Туспа фонда. Фонда. Онно буллаана ол тоҕуһун сыллардаахха мин Клавдия Александровна Новикова диэн биллэр северовед ученый эбээн тылын үөрэппит ким Василий Дмитриевич Лебедевы кытта бииргэ үлэлэспит ким Новикованы кытта ким Вера Ивановна Цинцеваны кытта ити сравнительный словарь тунгусо-маньчжурских языков бииргэ суруйсубут улахан ученый киһи библиотекатын уонна архивын аймахтарыттан атыллаһыннаран ыламмын ол фоҥҥа киллэртэрбитим. Онтон ыла буоллаҕына эмиэ Сэм Юрий Александрович, Сэм Лидия Ивановна, Роговер Ефим Соломонович, Жеребина Татьяна Владимировна, Таксами Чунер Михайлович. Хамай мин санаар олус сыаналаах эти архивтар Таксами библиотеката архива аны академик Окладников Окладников ити барыта кыыһа да биһиэхэ үөрэнэр манна үлэлиир биһиэхэ үлэлиир Елена Алексеевна ону кытта эмиэ ити Айсен Сергеевич Николаев тугун кэпсэтиитин ыыппыт этэ ол кыыһы кытта ким Окладников кыыһын кытта инньэ гынан сотору ити библиотекаҕа эмиэ киирэрэ буолуо отдельный фонда Москваттан Гурвич фонда киирбитэ вот онно туох Англияттан эмиэ биир улахан ученый фондата киирбитэ онно та Саха сирин ученайдарын киэн эмиэ баар инньэ гынан биһи национальный библиотекабыт үрдээх баай библиотекалаах уонна архивтаах фото фоннаах уонна туспа фонд буолан Россия уонна аан дойду ученайдара кэлэн үлэлиир киин центр библиотечный центр буолан турар билигин. Оннук ити фонда хаҥатыган үлэҥ улахан хайҕаллаах дьыала буолла дии онно киһи туохта диэн этэр билигин ким саҥа директор Саргылана Васильевнаны кытта биһи улахан туох статья суруйбуппут сокровища архива и библиотеки Национальной библиотеки Республики Саха Якутия диэн ол тахсыбыта уже. Онно мин буллаҕына билигин ити библиотекаҕа биобиблиографический справочник ученые, писатели, художники из числа народов Севера, Сибири, Дальнего Востока диэн улахан үлэм таххаары турар уже туохха киирбитэ, былааҥҥа киирбитэ. Сөп сөп. Уонна эн атын оттон эмиэ арый син биир оттон культура эйгэтэ буоллаҕа дии. Холобура ити музей холобура Александр эн курдук бу Санкт-Петербург музейдарын билэр киһи аҕыйах буолуо. Биһи оннооҕор маннык буола сылдьыбыта. Ким Александр Еремеевич Артемьев главалыы сырыттаҕына Амма улууһа быһалыы Кунсткамераны уонна Российскай этнографическай музейы кытта. прямой договор түһэрсэн үлэлэспиттэрэ архивка. Виктор Николаевич Васильев биһи биир дойдулаахпыт Амма киһитэ как раз Кунсткамера үлэлээбит архивын тугун делатын барытын ити Пекарскай тугу фондатын иин барытын ырытаммыт бииргэ үлэлэспиппит. Онно билигин даҕаны мин ити музейы, краеведческай музейы кытта ким Егор Спиридонович Шишигин директордыыр эрдэҕиттэн экспонат боҕуну ыыппытым. Биирдэ Егор Спиридонович биһиэхэ ыалдьыттыы олорон Елена Семеновна Новгородова биһи кыра кыыспытыгар Женяҕа үрүҥ көмүс ньуосканы бэлэхтээбитэ, ложка, чайная ложка Елена Семеновна били тииһэ тахсарыгар. Ону ол икки ньуосканы бэлэхтээбитэ, икки ложканы. Ону Егор Спиридонович көрөн баран хантан диэн ыйыппытыгар бу ким Новгородовтар Семен Андреевич сервиһиттэн диэбиттии биир биир ложканы көрдөөн ылбыта туохха Музейга музейга онно туох Семен Андреевич туга бар эбит портфеле онно туга ону мин соторутаата туох ыыппытым Елена Семеновна хаартыскаларын тугун онно портретын а портретын была Елена Семеновна портретын была мин туохха ыыппытым национальнай галереяҕа ыыппытым кимиэхэ ити Влада Тимофеева Владаҕа онно миэхэ туох махтал сурук кэлбитэ туохха ыллыбыт диэн на хранение диэн уонна өссө биир Александр Александрович эн Елена Семеновна олох доҕордоһор этиҥ мин өйдүүбүн эн миигин кинини кытта иккитэ көрүһүннэрэ сылдьыбытын диэтилэр онноор балыһа бараа дьүппүт Ти Елена Семеновна туһунан ачаахтан аһаабаккына кэпсээн кини хайдах туох киһи этэй тугунан үлэлиир хамнатын үлэлиир үлэтин хамнаһын Оо, Елена Семеновна олох туспа били аҕата эрэ диэн буолбатах буоллаҕа дии. Мин Елена Семеновнаны бэйэтин былаана улахан учуонай курдук билэбин. Онно туох тылбаасчыт, онно туох бэйэтэ поэтесса. Үрдэ талааннаах этэ, хоһоон суруйар этэ. Нууччалыы, онно туох тылбаастыыр этэ, онно туох немец тылыгар олох үрдэ профессиональный үрдүк үрдүк таһымнаах преподаватель, онно туох ити Германскай Демократическай Республиканы кытта Федеративнай Республиканы кытта сибээстээх, онно даже туох Индияны иһин кытта атын туох судаарыстыбалары кытта билсэн үлэлэспит командировка сылдьыбыт үрдээх улахан киэҥ билиилээх киһи этэ. Мин учууталым курдук саныыбын. Немец тылыгар мин киниэхэ үөрэммитим, кандидатскай экзамены немец тылыгар эмиэ туттарбытым. Как раз Елена Семеновна манна Герцен институтугар 17 сыл кафедра сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Немецкого языка общефакультетской общефакультетской кафедра диэн били Герцен үрдүнэн 20 факультет баар буолар. Ол 20 факультет студеннара бары немец тылын ол биир кафедра хайыыр этилэр, үөрэнэр этилэр. Вот. Онно Елена Семеновна биһиэхэ манна биһи студеннарбытыгар немец тылын биэрэр этэ. Мин директордыыр декандыыр бириэмэбэр олох сааһыран баран 15 сааһын манна ылбыппыт. Оҕом да үлэлии сылдьан хоһоон буолан аахпыта, миэхэ анаабыт хоһоонноро эмиэ бааллар. Кинигэ таһаарбыппыт биһи 15 сааһын туолбутугар. Онтон 94 тиийэн баран барбыта. Да туох эмээхсин этэ. Били аҕата эрдэ эрдэ бардаҕа дии. Вот 24 сыллаахха. Ата кини буллаҕына вот молодец. Онно олох тугуар сааһырыар дылы үрдэ юмордаах этэ. Миттан ыйытар это Александр Александрович, как вы думаете, что лучше, склероз или маразм? И тут же сама отвечала, склероз, забывай, что ты маразматик диир. Билигин былааны ити аҕатын кытта туохха сыталлар биир кладбищеҕа туохха Баһылай арыытыгар Смоленскай православный кладбищеҕа онно Саха эрэ Семен Андреевич Коваев оҥорбута онно уол Елена Семеновна сытар онно уола Коля онно кэргэнэ Елена Семеновна кэргэнэ онно сытар Ити Семен Андреевич Новгородовы, Эдуард Карлович Пекарскайы ити кинилэр көмүллүбүт сирдэригэр ааттарын үйэтитиигэ эн эмиэ кыттыыны ылбыккын билэбин. Онно ити биһи манна бастайааннай представительствоҕытын кытта үлэлэспитим. Оннук. Ото дьиҥинэн представительство аһыллыытыгар аан бастаан мин пресс-конференцияны ыыппыт киһибин. Ким Аны ити биир эмиэ туспа хайысха представительствоны кытта үлэҥ. Ити мин баарын этэн аһарбытын Саха сирин посол Аан бастаан аһыллыытыгар булла ким Михаил Ефимович Николаев кими аҕалла? Скрябин Баһылай Баһылаевич. Оо, һылайбыттар аҕай, туох били айаннан кэллэхтэрэ дии. Ити хас тоҕуһун хас сыллааҕы да ыраатта. Онно ити Ким Шуваловскай дворецка ити Анечка хомуос аттыгар пресс-конференция ыыттыбыт. Оччолорго биһи 91 сыллаахха Иркутское культурное общество диэн манна ити Собчак тугар мэриятыгар туох аспыппыт регистрациянан культурное общество аспыппыт. Онно ким Анатолий Семенович Васильев диэн туохтаах этибит, председателлээх этибит, Пухов Семен, ити ким аҕыйах этибиттэр. Уонтан таххара Аны мин биирдэ командировка кэлэ сырыттахпына ким студеннары кытта эмиэ үлэлэһэр ким Степанов Ваня, Иван Степанов, онно эмиэ активист этэ, биһи Амма Спортзал арендалаан металлическай заводка бары мустар этибит. Суббота туохха өрөбүлгэ онно ким ким тыыннаах этэ өссө ким Неймохов Егор Петрович кэлэн дьиэр иҥниир этэ. Вот. Ону ол представительство арыллыытыгар буоллаҕына экспромтан буолла. Бары барыларын мустулар, биһи ветеран буола кэллэ, студент буола кэллэ, ону миигин Баһылай эбэтэр ыыт пресс-конференция ыыт диэтэ. Ону испиһэги биэрдэ. Ону хайыахпыный мин суоду сходу ыламмын ыыттаҕым дии. Михаил Ефимовичка тыл биэрдим, онтон ким Баһылай Баһылычка тыл биэрдим, онтон ветераннарга, оччолорго ветераннар элбэх этилэр, тыыннаах этилэр. Сэрии да ветераннара, тыыл да ветераннара. Вот, онтон буллаҕына студеннарга тыл биэрдим, бэйэм эттим. Вот. Ол кэнниттэн дьэ ким Скрябин кэнниттэн Торговкин Леонид Афанасьевич Торговкин кэнниттэн ким Макарова, Галина Маратовна, ким, Мучин Матвей Васильевич, да, ый, весь сыл буолбута, Матвей Васильевич, да. О, департамент, это целая отдельная это, история. Ый, ну, представитель это. Онтон была ким, Галина Маратовна, Макарова, Билим была Коровцов, Юрий Николаевич. Вот уже биэс представители кытта бииргэ олоробут. Уонна ити эн ити монографияларгын Санкт-Петербург Саха сирэ онно эмиэ бииргэ үлэлэһэр буоллаххыт. Мин да салгыы үлэлиһи билэбин. Быйыл эмиэ хаҥа тахсыахтаах кинигэ. Это бу туох Саха Республикатын сүүс сааһыгар анаабыппыт. Онно бу Хотугу норуоттар институттарын тоҕо сааһыгар анаабыппыт. Ача баһалыста мин ити Василий Васильевич Скрябин уонна Матвей Васильевич Мучин тустарынан эмиэ бэйэҥ санааҕын, кинилэр хайдах манна үлэлээн, хамсаан бу биһиги Саха сирин туһугар үлэлэспиттэрин кэпсээн ааспаккын. Баһылай Баһылаевич Скрябин Санкт-Петербурга аан бастакы постоянный представитель. Киһитинэн үрдээх интэриэһинэй, уһулуччу өйдөөх, сытыы, хорсун киһи этэ. Аан манныгы киһи буоллаҕа дии. Манна диэн эттэххэ, тыа киһитэ, улахан куоракка кэлбит киһи диэтэххэ, үрдээх түргэнник дьону кытта билсэн, көрсөн, киирэн-тахсан, сүүрэн-көтөн, мэрияны кытта Собчак Александр Анатолий Анатолий Александрович администрациятын кытта билсэн, договор бэлэмнэһэн, түһэрсэн, илии баттаһан экономикаҕа, культураҕа, подготовка кадров чэ үрдэ элбэх направлениенан хайысханан киэҥ эйгэҕэ да киэҥ эйгэҕэ киллэрдэҕэ дии. Михаил Ефимович уонна Собчактын көрсө сылдьыбыта буолуо дуо онно? Онно тыый оччолорго Таврическай дворецка улахан залга мустар этибит. Биһи тыһыынчанан киһи мустар этэ. Онно как раз Михаил Ефимович аан бастаан кэлэ сылдьар буоллаҕа дии. Ол, ол иннинэ ким Мигалкин Александр Васильевич кэлэн үлэлэспитэ улаханнык Москваттан. Кини оччолорго поспред Климент Егорович Иванов солбуйааччыта этэ. Инньэ гынан бастаан кэлэннэр манна туох бэлэмнии бэлэм үлэтин, бэлэмнии үлэтин барытын ыыппыттара, подготовительнай өттүн. Вот, онтон дьэ ол постоянно представительство аһыллыыта буолбута. Онно мин ити аан бастакы пресс-конференцияны мин ыыппытым. Шуваловскай диэн дворец баар, Аничков мост аттыгар. Онно туох дьон буота мустубута. Оччолорго ветераннар туох да буолнай этилэр, сэрии да ветераннара баар этилэр, тыыл да ветераннара, студеннар кэлбиттэрэ. Онно Якутское культурное общество диэн баар этэ биһиэхэ 1900 91 сыллаахха тэрийбиппит. Туохха мэрияҕа регистрацияланан Васильев Анатолий Семенович диэн руководителлээх этибит, Яков Якутское культурное общество Пухов Семен иин диэн аҕыйах этибит, уонтан таххар киһи этибит. Бастаан. Вот. Онно мин ол бастакы пресс-конференцияны салайан ыыппытым. Онно кимиэхэ экспромтом. Испиэһэги көрө-көрө бастаан Михаил Ефимович Николаевка тыл биэрбитим. Михаил Ефимович маннык спокойно баатык аҥарар дьоннор бары маннык истэллэр. Чуумпураллар. Чуумпураллар. Республика Саха, Якутия богата недрами, в реках водится рыба, в лесах водится зверь. Чэй баатык маннык кэпсиир. Михаил Хайдара дьон болҕомтотун тутар. Да, үчүгэй тутар. Вот, онтон буллаҕына Баһылай Баһылович эмиэ туох тыл эппитэ, программатын билсиһиннэрбитэ. Вот. Вот, онтон дьэ ол бастакы ити Баһылай ырыытыгар туох ханнык эрэ завод албуоругар поспредство туга офиһа булуллубута. Вот, онтон дьэ үлэтин аҕалаабыттара. Ото торговки кэнниттэн торговкин аҕыйах кэмҥэ үлэлээбитэ Мучин Матвей Васильевич. Дьэ ол да, да, 5 сыл үлэлээбитэ. 5 сыл. Да, Матвей Васильевич эмиэ олох чисто сахалыы менталитеттаах, онно туох билиилээх, көрүүлээх, киэн кругозордаах, онно интеллигентнэ буолла. Матвей Васильевич ректордары муспута. Санкт-Петербург Санкт-Петербургтарын ректордарын үлэ департамеҥҥа үлэлээбит буолан барыларын билэр. Вот, онно буолла кини аан бастаан Матвей Васильевич эти Пискаревскай мемориальнай кладбищеҕа воинам, якутянам, защитникам Ленинграда диэн мемориальнай доска туруорбута. Онтон хаҕалааннар бары Россия регионнара билин төрдүнтэн тахха билита турар. Аан бастакы Вена, сахалар киэнэ. Вот. Онно мин билбитим. Ити Саха сириттэн Пискаревкаҕа сахалар эмиэ саталлар эбиттэр. Мин бастаан маннык өйдөбүллээх этим. Только Ленинград доктора блокадниктар эрэ сыталлара буолуо диэн. Уох госпитальга өйүн өлбүт барахсаттар эмиэ онно сыталлар эбит. Солдаттар. Онно диэн эттэххэ мин эһэм ким Соловьев Афанасий Васильевич манна блокаданы тоҕо көтүүгэ за оборону Ленинграда медаллээх аҕайын манна туохха Шлиссельбурга бырааска могилаһытар. Уонна охтубута сэриигэ станковый пулемет наводчига мин ийэм аҕата эмис киһитэ. Вот. Онтон былаана Матвей Васильевич была ити Иван Иванович Краф губернатор Саха эригэр үрдээх өҥөлөөх өлбөҕүн оҥорбут нуучча киһитигэр манна тугун имениятын булан могилатын булан онно эмиэ туох саха эриттэн туох оҥорбуттара да туох венок сибэкки уурбуттара. Онтон буллаҕына Ильмень күөлгэ Новгородскай областка эмиэ Матвей Васильевич туох тэрийэн улахан мемориальнай комплекс оҥорбуттара, аспыттара. Онно туох воинам якутянам, защитникам Новгородской области диэн Старорусского района диэн Новгородской области. Ну, то онно үлэлээбитэ баһаам булан. Матвей Васильевич ити Нобелевскай лауреаты кими Жаре Салферова ыҥыран, кими академик кими Ларионовы Василий Петрович, Владимир Петрович академигы ыҥыран туох да үрдээх улахан үрдүк таһымга таһаарбыта. Молодежные научные конференцияны, молодые ученые Якутии стратегии устойчивого развития Российской Федерации диэн ыытар буоллахпыт. Герцеҥҥэ базаланаммыт түөрт улахан конференцияны ыыппыппыт. Онтон кэнники салгыы өссө икки конференция буолбута. Ити барыта Матвей Васильевич тэрийбитэ. Оннооҕор Матвей Васильевич ити Юсуповскай дворецка театрга спектакль туруоттарар этэ. Вот. Онно костюмеру баал оҥотторор этэ. Аны буоллаҕына ити саха туохтара ырыаһыттара Иван Степанов иһин туохтара ити барбаастар Альбина Борисова, Нина Чигарева иһин бары гастроллуур туохтара бириэмэлэрэ туохтара олох барыта ити Матвей Васильевич туга Кылаата, үтүөтэ. Оннук хаамыһыкка таҕын. Аны туран оттон эн бу Саха сирин кытта сыһыаннаах Эдуард Карлович Пекарскай аатын үйэтитиигэ уонна оттон биллэн турар хаамыы биһи Семен Андреевич Новгородов буолла дии манна Санкт-Петербурга көмүллэ сытар. Аны Елена Семеновналыын эн өр кэмҥэ эмиэ доҕордоһон өйөһөн сылдьыбыккыт. Онтон ити худуоһунньуктары ыллахха буолла Юрий Васильевич Спиридоновтыын табаарыстаһар этим. Кини манна үөрэннэҕэ дии. Юрий Васильевич, да, мин доҕорум, миигиттэн 5 сыллаҕа. Мин бастакы курска үөрэнэ киирэрбэр кини бэһис курсу бүтэрэр этэ. Манна Герцеҥҥа художественно-графическай факультеты бүтэрбитэ. Как раз живопись туох отделениетыгар дипломнай үлэтин суруйа сылдьар этэ. Вечерняя музыка диэн. Онно былаана туох маннык сыарҕаҕа эдэр табаһыт олорор, аттыгар ыт сытар, уонна туох испидола, вечерняя музыка диэн. Это биир биллэр хартыыната. Юнас сурунаалга иһин тахсыбыт. Вот, вот, вот. Ити аан бастакы дипломнай үлэтэ. Вот. Онно отличный ылбыта. Онно натурщигынан мин. Аны, аны туоха кэлэр булам сеанска. Үчүгэй баатыр уһуйдаабыт буолар. Олох мин портретым фотопортрет сирэйим. Ну, этэбин Юра, дьэ молодец, улахан художник эбиккин дьэ. Мин олох бэйэм бэйэбинэн олоробун диэн үөрүү буолта. Онтон аныгыскы күҥҥэ сеанска кэлбиппэр булаан, олох дьаабылаабыт аҕай сирэйбин, илиибин барытын олох атын киһи олорор. Ону мин этим, Юра, хай туох буоллун да, тоҕо миин бу дьаабылаатын диибин. Атын киһи олорботто диибин. Ону Юра этэр, Саша Бырастыгын, научный руководитель критикалаата, это эн суруйбут табаһытын наһаа интеллигентный, инник табаһытта суохтар, табаһыт сирэйэ маннык туох буолуохтаах. Буспут хаппыт. Буспут хаппыт, туох тыалга онно онно короче маннык мозольна эриллибит мускуллубут диэн иннэ гынан билигин көрдөххө онно атын киһи олорор ол гынан баран натурщигынан мин этим Юрий Васильевич ата туох ити хотугу норуоттартан улахан биллэр художник Россия үтүөлээх художнига, Саха сирин народнай художнига, Саха комсомолун премиятын лауреата, иин онно усанан бэйэтэ туох Үргэл диэн туохтаах галереялаах, онно туох да өлбөх персональнай выставкалаах. Ити дьиҥинэн аан дойду таһымыгар таххарыгар мин эмиэ киниэхэ көмөлөспүтүм ээ. Туох манна туох художники народов Арктики диэн, искусство народов Арктики диэн международный проект кэлбитэ. Онно миигиттэн ыйыппыттара, кого можете рекомендовать диэбиттэр. Онно мин Юрий Спиридонов диэбитим сразу. Онно Юра сразу ол проекка киирэн Норвегия, Финляндия, Швеция, Канада онно барытыгар кыттан онтон ити тахсыбыта. Улахан туохха эйгэҕэ. Аны кини сыаналыыр. Онно доҕорум буолла. Туохха Аммаҕа бииргэ таххар этибит. Онно таххан тугу уруйдуур этэ, айылҕаны уруйдуур этэ. Онно кэргэним мин наһаа үчүгэй киһи, биһи выпускницабыт, бэйэтэ туохтан Чурапчыттан төрүттээх Гоголева Светлана Алексеевна диэн кандидат наук, туох Дьокуускайга национальнай гимназияҕа зам директорынан үлэлиир. Сөп. Аны оттон биир улахан үлэҥ эмиэ Саха государственнай университетын, билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кытта ыкса сибээһин, хас да проекттарга кыттаҕын, ол туһунан эмиэ ахтан кэпсээн сөп. Вот ити историятын аҕыннахха 2010 сыллаахха хомойуох иһин Василий Афанасьевич Роббек туох бу дойдуттан туораабыта. Ыарахан ыарыы кэнниттэн Кини ол университекка кафедра северной филологии профессорынан үлэлиир этэ. Ол кини ставката босхолонноҕо дии. Онно буллаҕына миигин ыҥырбыттара, приглашенным профессором. Мин доктор наук профессор буоллаҕым дии, манна ону по совместительству диэн. Ону мин сөбүлэспитим. Уонна ол 2010 сылтан онно приглашенный профессорынан үлэлиибин по совместительству. Алтаистика, история тунгусо-маньчжурских языков уонна бу кэнники тылларга долганский язык диэн предметтэри биэрэбит. То чаһын наһаа бөҕө ол гынан баран туох научнай үлэтигэр ити кафедра үлэтигэр кыттабын уонна бу бэйэм да үлэлэрбин икки грифынан таһаарабын. Бу, бу Институт народов Севера РГПУ имени Герцена, Институт языков и культуры народов Северо-Востока Российской Федерации, Северо-Восточный федеральный университет имени Максима Кировича Амосова диэн рейтингэ Ити кафедра наһаа үчүгэй туох дьоннор үлэлииллэр. Белорусская Варвара Григорьевна, кандидат филологических наук, биллэр эбээн поэтессата, сүүрбэттэн тахха сыл сэбиэдиссэйдээбитэ. Бэйэтэ Өймөкөөнтөн төрүттээх эбээн. Ким Шарина, Стручкова Сардана Ивановна мин үөрэппит оҕом, Герцены бүтэрбит кандидат филологических наук эмиэ эбээн тылын биэрэр. Туохха ити тылы чинчийэр институкка Севернай хотугу норуоттар тыллар отделларын сэбиэдиссэйдиир. Ол гынан баран университекка эмиэ мстительнай үлэлиир. Сэбиэдиссэйдэр буолла билигин Антонина Афанасьевна Винокурова диэн эмиэ ким ити Тобуроков аспирана биһиэхэ, биһиэхэ Герцеҥҥа мин председатель диссертационнай совеппар кандидатскай көмүскээбитэ Василий Дмитриевич Лебедев поэзиятын туһунан тема, тема диссертациялаах этэ. Элида Спиридоновна Атласова кандидат филологических наук юкагир тылын биэрэр. Да онно да атыттар. Да интэриэһинэй үчүгэй кафедра. Элбэх баайы туох оҕону специалиһы бэлэмнээн таһаардылар. Кафедралара былырыын 30 сылын туолбута. Александр Александрович ити кафедраны кытта үлэҕин кэпсээтин. Аны мин билэрбинэн эн университет библиотекатын кытта эмиэ сибээстээххин. Ол туһунан эмиэ ахтан аас эрэ баһаалыста. Университет библиотекатын кытта мин эмиэ сибээстээхпин. Уруккаттан билсэбит. Научнай литературанан атастаһабыт. Онно туох уосанын маннык таайан бэлиэтээн көрөбүт. Ханнык саҥа кинигэлэр тахсыбыттарын, ханнык новинкалар баалларын. Онно биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Манна Ленинградка, Санкт-Петербурга Юрий Сергеевич Рытхео диэн чукча биллэр учуонайа баар этэ. Суруйааччыта. Аан дойдуга биллэр Юрий Сергеевич Рытхео. Аны ол кини бу дойдуттан барбытын кэннэ аймахтара сорох кинигэлэрин миэхэ бэлэхтээбиттэрэ. Мин буллаҕына ол кинигэлэри көрдүм. Сорох кинигэлэр манна да бааллар. Ону арай көрбүтүм да, ол кинигэлэр быыстарыгар улахан биллэр Россия суруйааччылара, аан дойду суруйааччылара автографтаах кинигэлэр бааллар эбит. Рытхео бэлэхтээбиттэр. Вот. Ону булан мин көрөн бараммын дьэ бу раритет дии санаатым. Таллым. Онно биэһэнтэн тахха кинигэ таҕыста быһыылаах. Ол ону маннык барытын талан бараммын ол университет библиотекатыгар бэлэхтээтим. Онно ол наһаа үөрбүт этилэр. Ону оччолорго ректор Евгения Исаевна Михайлова миэхэ махтанан маннык махтал сурук бэлэхтээбитэ баар. Сөп сөп. Аны көрө-көрө үөрэбин. Ата кырдьык олох туох буолла дии билигин киһи булбат редкай нууччалыы эттэххэ кинигэлэр. Манна оттон юрист РТХ аатын кытта сибээстээх кырдьык туох буолла раритет. Аны Александр Александрович оттон кэпсэтиибитин түмүктүөх иннинэ эн баһаалыстаам бэйэҥ дьонуҥ-сэргэҥ кэргэниҥ, оҕолорун тустарынан кэпсээрэ. Эйигин билэр киһи элбэх, саха сиригэр, аны дьонго барытыгар интэриэһинэй буолуо. Ата мин бастакы кэргэним Ольга Саксиевна Вальдю Петрова студент иһдэн кэргэннэспиппит, 23 сыл бииргэ олорбуппут. Онтон икки оҕолоохпун. Улахан кыыһым Татьяна, Татьяна Александровна Петрова Чекальгин Андрей диэн уолга Амма уолугар кэргэн таххан Амма олороллор. Иккиэн Герцены бүтэрбиттэрэ, Таня кыһыл дипломунан бүтэрбитэ, Андрей эмиэ үчүгэйдик бүтэрбитэ. История, культурология преподавателлэрэ. Андрей орто школа үлэлиир Аммаҕа, Таня была гимназия Киринская аатынан гимназияҕа. Үлэлээбитэ эмиэ ыраатта, уже опыттаах преподавателлэр үөрэппит оҕолоро уже биһиэхэ уонна студент буолан киирэн сорохторо үөрэнэн бүтэрбиттэрэ ити Алексеев Паша Эркин иһин ити бар мин кыыһым үөрэппит оҕолоро балар вот и Таня была бу соторутааҕыта үөрэх туйгуна буолла Саха сирин киэнэ значоктаах инньэ гынан оҕолорунан киэн туттабын уолум Алеша Алексей Александрович Петров Перегон диэн киинэ Көрбүтүм ол киинэни. Дмитрий Страхов, таким Алексей Серебряков диэн улахан актердары кытта биир киинэ уһуллан лучшему актеру мужской роли второго плана диэн призтаах эмиэ үрдүк үөрэхтээх. Вот иккис кэргэним Ольга Михайловна Лукина Петрова бэйэтэ Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх аҕата Саха сириттэн сахалартан бастакы лүөччүк Мэҥэлэр Мэҥэлэр кини аатынан Хараҕа уулуссаны ааттаабыттара Михаил Михайлович Лукин диэн. Вот маамата Мария Дмитриевна Лукина врач, эмиэ туох ветеран, заслуженный врач, здравоохранение туйгуна. Оҕоһун тоҕуһа билигин даҕаны биһини кытта олорор. Вот Ольга Михайловна бэйэтэ идэтинэн быраас, Саха государственнай университетын бүтэрбитэ, медицинскэй факультеты, врач высшей категории, невролог, сотрудтааҕыта бу аҕыйах күннээҕитэ Ленинград, Санкт-Петербург телевизорынан кини туһунан передача буолбута. Лучший врач-невролог города Санкт-Петербурга диэн. Онно туха доска почета эмиэ баар. Аспирантураны бүтэрбитэ. Туох патеннардаах, онно туох диссертациятын эмиэ оҥоруоҕа. Били оҕолонуммута кыра кыыспыт буоллаҕына кыра буолуо да оҕон тоҕон тылларга Оскуоланы бүтэрдэ. Оскуоланы бүтэрдэ. Евгения Александровна Петрова диэн быйыл ити академия художественно-промышленная академия имени барона Штиглица диэн тарыста. Ол гынан баран аҕыйах баалынан кыайан киирбэтэ. Эһиилгигэ улаханнык туруммут. Киириэм диэн характердаах. Оннук. Атын аймахтарым бары Саха сиригэр бааллар. Балтым Мария Аммаҕа администрация үлэлиир, культура отделын сэбиэдиссэйэ. Эмиэ Герцены бүтэрбитэ. Онно ити туохха съезд выпускников кэлэ сылдьыбыта. Туохха Египеккэ баран бииргэ сынньаммыппыт, хайаабыппыт. Эмиэ оҕолоох, эмиэ туох сиэннэрдээх. Балтым Наталья Михайлова Наталья Амма күөрэгэйэ. Ыллыырын истибиккит буолуо. Билэн буолла. Оскуола хаҕыттан биллэр. А убайым буллаҕына Виктор Афанасьевич Соловьев, маамабыт Соловьева спорт маастара, Коркин Дмитрий Петрович школатыгар үөрэммитэ Чурапчыга. Эмиэ тустуук, туох заслуженный мастер и тренер. Билигин туохха Бүлүүгэ олорор. Эп, Александр Александрович, улахан махтал. Ити бэйэҥ үлэҥ олоҕун туһунан аны туран өссө биһи икки сюжеты уһуллубут бүгүн. Санкт-Петербургу кэпсээтиҥ, көрдөрдүҥ, Санкт-Петербург уонна Саха сирэ диэн темаҕа. Ону тэҥэ бу бэйэҥ үлэлиир институккун экскурсиялаатын, ону эмиэ барытын биһи көрөөччүлэргэ тириэрдиэхпит. Онон эйиэхэ улахан махтал уонна үлэҕэр, олоххор барытыгар ситиһиилэри, доруобуйаны. Махтал. Барыбыт. Дьоҥҥор-сэргэҕэр эҕэрдэ тириэрдэккэ. Бары үчүгэй баҕарабын.